Nov, Nofri, pinjam gunting. Ini gunting. badingin, no. Foto ketua stasi. Oh, ketua stasi ini, Kapolsek Tomohon Selatan. Siap. Paling lupa itu. Sudah? Bos. Bos. Sudah? Habis napas? Nggak mati kalau nggak tidur. Eh? Yap. Foto bersama semua. Hei, kurang 12, 16. Bola ada berapa sekarang? Ada mudu.